Bisi chidok umorni Gita Debroma hamjingma salabai khari chenniaw thangmani gothang thangmani gothasi nogo sokbasibo a patimung ksanyasini sikangno haino hai te kisa patimung juda nujagai phayoka tiprasad dofa khasimung krikha sak tongthok kha tongthokni jare sakni musungtui jare dofani mekhang hodani mekhang sogi tongmani borok telche maliya buni bihingno khogi khari thangjawka bisi bati umorni chakra patimung dole hangkoni salima PSB khobjak purbo dolosora lalbendro kamiwo tongnai umor chakra Bipin Kumar Deborma busa khoroktamni bufa tei bihik Sanjita Deborma no khibewi tei khorokja burui eba buni bihino khogi khalangka Bipin Kumar Deborma ni bihik Sanjita Deborma tei buprang juksong kokkotari tongkha Bipin Kumar Deborma no jisa thayapa nukha hangke kisa borobai krengjadi tabuk Bipin Kumar Deborma ni umor chakra jorawo obahai tomung chamung nubui nok nukhung tei kami amsani lokora belekino kamang salajak sajlani phone number engkha 9362678250 kebo nugu tongke o kokdo number krundi hnai borok tai nok nukhuni borok kokkasari tongjakha lamsogo haino hai phungka ham srangsata TV channel norong logi tongo ang Sushila jeng haino hai phai sokwaika dolai hangkoni dolusora amchayo haino hai kemalaimani eba biriman nanglai jak hai kok tuma manai phaika phiaba jeng srai khnai mannai abon bisingo ang norongno kaisa kok sai khnari wo jita ang khnamani bai tai tabo halok derai tongmani chini borok muni surong halok derai tongmani tamungka hindi kaisani bihik bai tai kaisani busai bai tai kaisani bihik khalai mani bilai mani tai chorlia agini narada burani kok tongo wa krakai bachao wa klaikai bombu nei omti kok rongno tabuk si nangai tongsio omai si nagjaksio tangga hindi busa sigla busuk buthai manjak bobo tai kaisani busuk buthai ganang burui nobo khogoi tlangkha khalai tlangkha omti rong mangsi nagjaksio busa mangni makthamni buma bukpha amti rok tai kaisani bihik bai tai kaisani busai tamani magai omai klai o tiprasarongni halok omai klai deralai tong sungmung belai kena kotor salburum burum no norok kebangma social media eba tekubuni Facebook page rogo boi post khailai tangani o chin tiprasarongni omai je dosa birimang lajimang sinja kok rongno bahai ke sing phunuk yawai himbo tongoi ne khata phiaba phunungnani nango tangani jung phunungnani baiddo je nong lukhuni borok biriman nangai juno sahor kangai ringhor ka hangka ke borok chongna je aboni solution kisa sungman na nai aboni bagani juno haino hai ring phiro jeng phaisok waijak tabuk nokas hal tam salburi nomboi kemajak takuk bumutam sikhamo Bipin Kumar Deborma iko bihik ang bai busai tongo mangklicang yang bo juno ka hangklicang bai koine sagari bodi no kemakhani busai busai ke mo ngo soita rogo no kama tamoi phaiya hina je phumoto no phai thangka ano to sai galang dara ma shinani a kini sasa ruji khainani e bore khaina ano ang mai chai to khain bonong kholang ka soita no khoka soita thang kaino ang or soita kai mui tung khabi khat kireng jamka ni busai ka mu hin no phai thangma jalo arom na hin thangma boro tau sokoi ke okara no hunka baba no phano kol khainai ti kam no phatini kol bisi bo khai sikla no sala sikla ani busarok sikla mangmak tha selarok mama ke ang hino ma bisi khaiya ke wai tham khaidi mai khana mai simna ka to bahanna hanani kija ke receive khaiya yang kai ring dongo receive khaiya ayong te khaino kagos nai kha bini ri tum nai kha da do kotta mani puro bini sampuno mani bini deres puro mane ko hi chung tai bini document kagos lang to lang baja angobo bo dama bang sainiya bo somoy dakha bo somoy peking khai ka bo kono sainiya dong kai tangga ya hain khana hai ma tong ni sonde hon or to salai tong layo de buri klang thangka nung ba hai ang bo tabo agi to sonde ho kuroi ang bo bai walai ma bo kuroi sulai ma bo kuroi ang bo bai ma hai ke walai bang bai na to thang bo kuroi bo tabo khai to buni buko ang bo je sam bui
सन्देह खाइमाखाय आंनाव सन्देह मांनाय बुलांनो थाखाय बुरैखौ बोजानानै दुगै सोरानि बुरैबो बोसायगोन आं बोसाव मा खालाम दिनैब्लासो मोनजोबगोन माने आगेनि सिमिना बर' गमाखै चललाय दङ होननाय खोनाय माखादा आबो उखाय बुइनि बुखौ खोनागांखायथ' आंबो बिसास थांगाता बुरैबो गुरै चलाबो गुरै ओंखायथ' आं बुरैनावबो थांनाय खारना खबर नायका हरनो नायका 10 बाजु दंनो नायदोंमोन बुरैबो अ सयजावन नखौ आच्छा ओमफ्राय नोंथाबो दाम साग्लायना मोसौ सागै आंबा बै दाम सानानै मोजां आंनि इमोनो जे खस्थ' खायो आं बोसा बुथुइनो तुयो बबायजा थाजाखाय दंनो हिनै दंमाने बदाबो गुरुय बनो किचा नायखौ बैजा कारिं माना आबो किचा नों सानै सानै नोंनो कमप्लेन रगा रेखा थानाव तो मिया जति के मामानि का माउ ताउ जति जो खबर करे थानांग बर ताउ खबर नों बुखागाय बोरैतलां थांगा होननाय दाबो सङै दंलायो बाहाय हिनै दं खाता जैसा जगह तंगो आनी बसाय मान खाय जिंगो सो सबसे पहले तो हमने दिन की शुरुआत की एक मीठी गए से जो कोई तंग खुदा ता आनी बसाय तंगो आनी लोगिन बरो करे खे आं मुकुन न सारी न हाय छि निकल पड़े शिलोंग की जैसे जगह तंगो फाइनाम हम लोग एक कैफे में टैक्सीबा कैफे और वहाँ पे हमने खाया चिकन मैगी हमने दोबारा हंगाय जों जिता खनाय मामानि तो खनाय माखा बिपिन कुमारनि बिहिंनि खुब तोय जे बनि बुसाय जे कमामानि कारण गे तामो बकुमुनि तै खरकसानि बिहिग न क्लांगै थांखा अबाहाय जतन सालाय दंनाय माने हिंगाकाय नक्सि नगवारि दंनाय बरक बसं कक सालायानो बाय जे बिपिन कुमार नং नब गानाव दंमानि बनि चलि मानि चाल चलो न नासिगो ताबो कुमुनि बुरि क्लां थांगाने नगनो खुन बर साव नरकले ताम वासु संखाय तो आनी कमनो खलायो आनी बाय जों जसाय ओंखाय जोंबोनो बाय रंगानै सायमाया देलिन थांगो आरामनानि हिनाय बेटा जलांबाय ओंखाय ब साता रग थांगो हरनि बैताबा साता आताखाय नगो फाय ओंखाय मियान दिनखाय ब फाया ओंखाय बायबो साका आनी कमैथ साता आता बैसां आता उखाया दिक फन खायनाय बे फन खायका दै तिन बासन खायफोरा हाबो रे लमिया Nyolong yang tam ka sung salai ka. Bini ai ka ada ro to tong nai ne. Tunga wan su goi tong ka, mung sa su dang goi tong ka. Ara na thama ba khasu ro ba. Kirip le. Mo ha chung to ka, chung ba si buka ba bi tong, te bo bo ro ba bi ya bo na. Nge nai ba bin document ko. Kore inge no chung ba ka na bo kri chan ka ta. Nge na bo chali ho tong ko. Bo je para pa se bo ro. Chau le bo cha ka. Bo ba bai nu ge. Mane buri bai. Mana tong halok sitra amtui kubuljang no gai thang nai di boro buni ka ma hoka ngam na kai no thang lai ka bi no go kona 10 tar go thang ka mane buring no go thang ba buri no ko sarong tuye ja busai ke tam hunja buring busai ke sa pu ani bi sai kalang wa no 10 tan samuya ang bengorang tunan ang tini mu thung nai ya nong nai ne bi sai ka busai ja sama ko ta tasunan Enggak busai ke norong no apuru mana tam sa mana karing tangga na hada haidok atau irok matong. Apa to apa hai to saya. Bo je saya hama ni kong apa. Bo rango thona thana nai chai kalang nong tangga. Enggak sung khanai man kha je takuk Bipin Kumar. Nono nog nu khungi borok bo kok kesar kha nini bihi kok kesar kha oro nini buprang tu songgo tongo je nong je jaga tongo nogo phaiye nog nu khung khawai khasa khlai agini hake tongnani ungthung bihi busa tuyi nini nu khung oso nai thotok nini busa butui tongo nini bihi tongo nini bihi nono hamjagai tongo nini bihi kabui tongo nong je jaga tongbo nong nogo phaiye agini hai khlai no tangai tuyi chawai tong phaide hinai tangai hindi omtui tomuro belai kheno chaya sitara kalayo nini busa sikla khorok tam tongo ayang buruni bo busa khorok tam tongo omtui tiprasaroni tong halok sitra ngakai sungomtui ngakai bahike jung bakrok basanai chini mukhang bahike jungnai nongabono wansugoi jotoni wansumungno jotoni nahar mungno nongwan sugoi nongnogo kipili phaidi jengbo srangchati ninge ang nono kok kesaro gai tai ni bihi bo amhai no sao tabu bo ang nono
জাগারিয়া হিয়া নং নগো ফাইদি নং করেখানে আনি সংসার টিকিয়া নং করেখা আনি সংসার নাইথগিয়া নং করেখা আং সাবতে বাহাইকা কুসিনানি নিন বিহি কক কসার নন নং মায়া নাঙै তংখাংকে nung nogo phaidi taku Bipin Kumar nung je jaga tongbo omtui tomung rok sitra jodi no nung kubuni boroi sitlangai ni bihi khibiwoi boini bihi busano tlangai omdike khare biroi tongai khangkai omo belai kheno tomung sitra nung omtui rong no yakare pogoi imang hamya nu go nei wan sugoi nung nogo kifilei phaijadi abun sungno sung kokasaro manjoi tongni slang sati TV channel bai sung hai tai kuni mangpli ro phurunga nei chai tonai tini salni jorate